Polísia Nasionál Timor-Leste detein ona suspeitu ho inisiál MD ba kazu Peregrina da Conceição nia mate iha área Jakarta Rua, Ainaro. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João dos Reis Belo informa, PNTL oras ne'e detein ona suspeitu ho inisiál MD, hafoin identifika suspeitu ne'e iha área Dom Aleixo, munisípiu Dili. Detensaun ne'e akontese tanba kolaborasaun entre ekipa sira husi Servisu Informasaun Polísia, Servisu Investigasaun Kriminál, no mós Komandu Munisípiu Ainaro no Likisá. Nia informa Komandu Munisípiu Ainaro simu informasaun husi komunidade iha área Jakarta Rua, iha loron 6 fulan Jullu tinan 2025, tuku 11 oras Timor-Leste, tanba hetan mate-isin feto ida ho tinan 23, ho naran kompletu Peregrina da Conceição. Ohin hamutuk fila fali ho ha'u, Superintendente João Belo dos Reis, nu'udar portavós Polísia Nasionál Timor-Leste nian, hamutuk ho ha'u Xefe Relasaun Públika, Major Superintendente Asistente Francisco. Atu update informasaun ba maluk sira katak horisehik por volta oras tuku 11, komunidade informa ba Polísia Munisípiu Ainaro katak sira hetan mate-isin ida hamutuk ho nia motór ho ekipamentu balu iha rai-lolon boot ida. Nune'e Polísia Ainaro halo kedas intervensaun, identifika katak sidadaun ida naran Peregrina da Conceição, naran estimadu Amina, idade 23 anos, mate iha fatin ne'ebá. Nune'e, Servisu Informasaun Polísia, Servisu Investigasaun Kriminál, hamutuk ho Komandu Munisípiu Ainaro, Komandu Munisípiu Likisá, ita halo tracking kedas ba informasaun sira ne'ebé ita rekolla. No ikus mai horikalan por volta tuku 9 kalan, suspeitu ita kaptura iha área Dili, Dom Aleixo nian. Agora daudaun atu hakarak informa ba maluk sira katak suspeitu iha ona polísia nia liman iha sela detensaun Dom Aleixo Comoro nian. Nia dehan to'o oras ne'e polísia seidauk identifika loloos kronolojia husi akontesimentu ne'e, maibé liuhusi prosesu autópsia ne'ebé maka Hospital Nasionál Guido Valadares Dili halo sei hatene loloos motivu husi kazu ne'e rasik. Kronolojia hola parte segredu justisa ha'u labele ko'alia ne'e, prosesu investigasaun sei la'o hela. I maluk sira bele update iha loron hirak tuirmai depois do prosesu investigasaun remata. Hakarak informa katak mate-isin, horisehik kedas evakua mai lori mai Dili, agora iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hein prosesu autópsia. Prosesu autópsia sei termina, mate ne'e tanba saida, mate ne'e baku ka oho, ne'e prosesu autópsia sei termina, investigasaun la'o hela, i ema ne'ebé mak ita deskonfia envolve kazu ne'e mós ita asegura. Vítima ne'e mai husi suku Asumanu, postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá. Hafoin identifikasaun, Komandu Ainaro halo kedas komunikasaun ho parte Ministériu Públiku, hodi transporta mate-isin mai Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, hodi submete ba prosesu autópsia.